Liwar jalannya lewat bawah situ, Mang. Tinggalam. Astaga, ay. Rabah, bubunya rabah. Astaga, matiannya nah. Matian. Bubunya rabah, matian. Oke, kita lanjut yang kedua lagi. Kosong lah. Kita bawa buliknya, Mang. Rame orang di sini, Mang. Sudah tahu orang sudah. Jebak kita sudah tahu orang. Oke, lanjut yang ketiga lagi. Tarik kayunya aja, Mang. Nah, Banyak. alhamdulillah banyak dalamnya, Mang. Pakai pasang ini 3. Oh, baik iwak na tuh, Wak. Iwak apa syuting tuh? Kan Mas. Kan Mas kah? Lain. Inilah hasilnya. Bubu yang ketiga, alhamdulillah. Ada isinya. Lumayan. Kita pasang sini 3 langsung. Tuh yang satu tuh nah baik iwak na. Kalau masuki akuarium. Tapi mati. Oke. Kita tampung dalam plastik dulu ikannya. Oke, kita pasang lagi perangkapnya. Di sini kita pasang 3 sekaligus. Sarang waletnya. Oke, kita lanjut teman-teman. Ramenya walet mandian. Oke, kita lanjut ke spotnya, teman-teman. Ini kita perjalanan menuju spotnya. Hari ini sudah mulai gelap dalam hutan. Semoga kita dapat hasilnya. Oke, lanjut. Di sini ada kok. Hai, alhamdulillah banyak dalamnya, Mang. Ada kihung, Cana lucius, teman-teman. Atau biasa kita bilang di sini gabus kihung. Ini gelap, teman-teman.
Dari dalam Pas. dulu. Hah? Dari dalam dulu. Oh iya, kita lanjut dalam dulu, tinggal aja dulu. Oke, duluan. Oke, kita lanjut ke dalam. Oh, tertinggal sepatuku. Dong. Banyak kan? Ada sisa berapa? Lihat aja dikit, ketahu kok berapa meter kan? Bunyi apa tadi, Bang? Bunyi wak apa? Di banyu. Gawang. Dari situ Pak. Biawak apa? Kayaknya biawak. Dalam ke sini. Ini pakai ini ya. Awal lah. Oh, ada mihau. Ada mihau. Cihung. Alhamdulillah ada isinya. Ada kihung lagi teman-teman. Alhamdulillah ada leleknya juga. Alhamdulillah. Akhirnya leleknya masuk juga. Masuk. Tinggal aja dulu. Kita lanjut ke sana daripada kita ke kedapan ini di sini. Ayo. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Jalan ini gelap. Oke Pamang, ada apa di situ? Ya nih, bekasnya naik nih. Nih, karu. Biawak, biawak. Gelap mang, kemalaman kita mangai. Mana ada biawak lagi bunyi-bunyi. Mana aja baknya? Oh seberang. Hati-hati mang, malam. Ya. Kosong. Biar aja Mang. Stok aja. Hati-hati mang.
ada satu isinya. Lengketnya Leo. Biar dibuka kan. Mana? Biar dibuka. Kan tunggu sini dulu. Oke teman-teman, kita lanjut lagi, temenin amangnya angkat bubu di sini. Lokasinya gelap. Masih satu lagi teman-teman sini. Amang nemplung terus soalnya bubunya Potong lempung. ada lubang. Gelap. Kita ambil dulu hasilnya. Maaf ya teman-teman, ini kita gelap. Mantap tuh, mantap kayak ular. Jelas kelihatan anunya, motifnya. Daerah lain sudah langka Kihung, ini kita cuman pakai pencahayaan dari handphone. Tadi kita lupa bawa senter, kita nggak tahu sampai kemalaman angkat bubunya. Yang penting kita tetap semangat dan selalu hati-hati ya. Nah. Nah, lele lembatnya. Ini langsung kita pasang Mang. Oke Mang. Oke teman-teman, ini kita masukin umpannya, kita langsung pasang. Hasil hari ini kita lumayan hasilnya. Kita penerangan amangnya dulu untuk masang bubunya. Di sini bubu yang tadi kita dapat ikan lembat sama gabus kihung. Penerangan kita ini kurang, cuman penerangan pakai HP.
jadi kita harus cepat-cepat. Ikat lah, jadi oke, itu aja yang cukup. Oke, kita lanjut perjalanan pulang teman-teman. Oke teman-teman, sebelum kita pulang kita lihatkan dulu hasilnya. Ini ada mihaunya ada 2, terus ada beberapa wader sama ikan sepat. Nah satu lagi ada apa tadi? Ikan lele. Leleknya mana? Tuh lelenya. Itu ada lele, size-nya masih kecil. Nah, alhamdulillah hari ini kita lumayan dapat, semoga ini bermanfaat. Entah Ya, lelenya nih. ya leleknya tuh Mang. Kok seneng juntak lah. Iya, semoga hasilnya bermanfaat hari ini Mang lah. Kok jeung beri anu makannya. Udah kamu ada loh, kehidupan lele. Ada enggak? Ada kehidupan lele. Berburu ada kehidupan. Ya Pak Mang, hasilnya Mang? Lumayan dan Lumayan Mang lah, alhamdulillah Mang. sekali nah. Iya. Oke Mang, kita lanjut. Maaf lah sampai malam-malam membawa kita nah. Iya, ada apa-apa memang ya undangan ini pian nah. Iya tuh. Bawa Kasihan pian sorangan. tiket tomang tadi tiket. Oke Mang, kita lanjut perjalanan pulang Mang. Oke teman-teman, demikian video kita hari ini. Jangan lupa untuk tonton video selanjutnya ya, dan bantu kami dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Let's go.